Hoqc lingc gan longx Tin-Hungh benx da'cietv ginc oc. Ih hnoi bun benx goux longx Tin-Hungh ceix bun nyei fuqv. Mbuo muoz yie mingh mangc nyei maa mbuo yie naaic gaax, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv buo nyungc gorngv mbuo yie gaax haaix nyungc jienv njiec nyei fuqv oc. Cuotv liuz njoux en, cuotv liuz Ging-Sou, cuotv liuz Tin-Hungh nyei jauv oc, buo nyungc fuqv naaic dorh Tin-Hungh bun meih jienv jiex nor. Ninh mbuo hnamv lauh nyei, hnamv mv cuotv deix buo nyungc. Liuz gorngv deix hnangv liuz gorngv ih hnoi gorngv nzengc mbuox meih nor, mbuo dorh daaih naaiv mbuo mv muangx aqv. Ih hnoi mbuo muangx gaax, yie sienx gorngv zorqv mbuo zaah mangc oc, mv deix buo nyungc naaiv benx jienv jiex nyei fuqv, dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor nor, mbuo oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor. Jangx jienv oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic dongh mbuo zoux nyei zuangv Tin-Hungh. Oc, naaiv mv zeiz Singx Lingh bun nyei biouv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mbuo zoux nyei dongh mbuo zuangv Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo buatc mbuo hoqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux oc. Mv daan gorngv hoqc zuotc Yesu nyungc zoux hnangv. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo oc. Liuz mbuo zuotc jienv Yesu nyei nyungc zeiv zoux, weic zuqc Yesu zoux liuz aqv, mbuo haih ziangh caux mbuo haih zoux nyei sic naaic, weic bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz mienh, gauh zoux puix Tin-Hungh, gauh zoux horpc Tin-Hungh, gauh zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Mbuo mv daan gorngv oix hoqc gan longx Tin-Hungh hnangv oc, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mbuo oix nyei mv baac hnangv haaix nor. Maaih hnyouv oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor hoqc linc, hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux, mbuo jangx jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz mi'aqv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux hoqc dorh Ging-Sou daaih yungz mbuo lingh wuonh. Da'faam mbuo hoqc taux daux gaux caux Ziouv gorngv waac. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac tong taux mbuo daux gaux. Mbuo hoqc taux buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv nor hoqc taux gorngv longc hnyouv longc zien leiz buoqc zaangc, mv zeiz longc nzuih buoqc zaangc, mv baac longc hnyouv longc zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo yaac hoqc taux fu-sux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh. Buoqc zaangc Tin-Hungh benx qaqv bun mbuo fu-sux. Fu-sux biux mengh taux gorngv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh liuz mbuo mv fu-sux Tin-Hungh naaic mv haih. Mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc, gorngv taux zei, zei jienv weic ngorc Ziouv oc. Zei mv nyanc yungz sin nyei, mv baac nyanc yungz lingh wuonh. Yie sienx gorngv mbuo hoqc taux naaiv nor, mbuo maaih deix oc, mv gunv gorngv mbuo zei ndaauv deix, zei nangv deix, maaih deix zei nyanc nyei ga'naaiv, zei jaa-sic, zei haaix nyungc fai oc, zei doic fai ni, zei longc jaa-sic fai, yie sienx gorngv mbuo maaih deix zei jienv mv longc deix jaa-sic caux Tin-Hungh jiu tong hnangv. Ih hnoi oc, mbuo borqv jienv hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'cietv ginc. Da'cietv ginc naaiv oc, goux longx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Ging-Sou camv nyei oc, mbuo koi hingh nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv mi'aqv. Da'cietv ginc mbuo hoqc taux goux longx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. E^fe^so Sou 5 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc, Cong-Mengh Sou 27 zaang 1 yiemc, Lomaa Sou 14 zaang 12 yiemc, Hipv^lu Sou 5 zaang 12 yiemc, Matv^tai Sou 12 zaang 36 yiemc. Mbuo muangx jienv mbuo mangc jienv yie doqc Ging-Sou oc. Da'yietv mbuo mangc taux E^fe^so Sou, mbuo mangc taux E^fe^so Sou. E^fe^so Sou 5 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc faix fim meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Maiv dungx hnangv mienh hngongx mienh, oix zuqc hnangv cong-mengh mienh. Oix zuqc hnangv maaih cong-mengh mienh wuov nor, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. Cong-Mengh Sou 27 zaang 1 yiemc. Maiv dungx bungx waac-maux gorngv njang hnoi nyei sic, weic zuqc meih maiv hiuv duqv yietc hnoi yietv hnoi oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Lomaa Sou 14 zaang 12 yiemc. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 15 zaang 12 yiemc. Taux ih zanc meih mbuo zungv corc zoux, taux ih zanc meih mbuo zungv horpc zuqc zoux fin-saeng, mv baac ih zanc mbuo corc qiemx zuqc mienh aengx njaaux da'yietv kang Tin-Hungh nyei doz. Meih mbuo corc qiemx zuqc hopv nyorx nyei, maiv haih nyanc hnaangx. Matv^tai Sou 12 zaang 36 yiemc gorngv, Yiem yie mbuox meih mbuo, taux siemv zuiz wuov hnoi, mouz laanh mienh gorngv nyei joux-joux henh waac, gorqv-mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo maaih qangx hoqc taux hnangv haaix nor goux Ziouv ceix bun yie mbuo nyei fuqv. Zaangc Diex, meih ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh saauv maiv hingh. Zaangc Diex, mv baac ih hnoi yie mbuo dorh zoqc nyei, dorh buo nyungc daaih hoqc taux, dorh buo nyungc daaih corngh taux, dorh buo nyungc daaih zoux cih cunx ndorqc naaic gaax yie mbuo nyei maengc. Mv deix buo nyungc naaiv, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun yie mbuo naaic, yie mbuo hnangv haaix nor goux, yie mbuo hnangv nor longc yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie mbuo sienx liuz Ziouv, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei. Yaac laengz zingh Singx Lingh bun yie mbuo maaih qaqv yaac maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv za'eix zoux yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo hnyouv haih zipv duqv Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo nyei m'normh haiz taux Ziouv nyei waac nyei, bun Singx Lingh haih dorh yiem yie mbuo m'normh haiz nyei bieqc taux yie mbuo hnyouv ndo jiex nyei dorngx daaih. Liuz mv daan gorngv yie mbuo duqv haiz hnangv, mv baac bun ih hnoi yie mbuo haiz liuz nyei mienh aengx haih cuotv mingh dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, aengx dorh Ziouv nyei waac daaih mingh taux mbuox taux mienh, gorngv taux ninh mbuo hnangv nor goux longx Ziouv nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yaac tov Singx Lingh bun yie mbuo zaah yie mbuo ganh mouz laanh mienh nyei hnyouv, mangc gaax mv deix buo nyungc dongh ih hnoi yie mbuo hoqc nyei, yie mbuo goux longx nyei fai yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie naaic jiex nyei maa nyei die mbuo nyei oc, wuov muonz. Mv baac yie oix naaic gaax mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh bun mbuo goux yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo funx gorngv haaix nyungc benx dongh jaaix jiex nyei fuqv? Se gorngv yie naaic gaax mbuo, mbuox yie buo nyungc fuqv, dongh mbuo funx gorngv jaaix jiex bun mbuo. Yie mv gorngv taux njoux en nyei jauv oc, weic naaic Tin-Hungh, yie gorngv taux Tin-Hungh mi'aqv. Yie mv zeiz gorngv taux Ging-Sou nyei jauv oc, weic zuqc deix naaic jaaix gorngv naaic Tin-Hungh bun mbuo nyei oc. Mv baac yie gorngv taux dongh Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv, dongh heuc mbuo zuqc goux yiem naaiv baamh gen naaic, buo nyungc naaic, mbuo sienx gorngv haaix nyungc jaaix jiex jienv jiex bun mbuo. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, gorngv taux gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei fuqv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh naaic, zuotc Ziouv zoux, zuotc Ziouv ziangh oc. Mbuo buatc Yesu hnangv nor ziangh, Yesu hnangv nor zoux, Yesu hnangv nor goux longx dongh yiem naaiv baamh gen maaih nyei zingh nyeic, baamh gen nyei fuqv oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux dongh mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Mbuo hoqc linc gan longx naaic bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx, bun mbuo lingh wuonh henv, dongh weic zuqc Singx Lingh bun nyei gong oc, bun mbuo zoux dongh horpc Ziouv nyei a'hneiv nyungc. Daaih naaiv deix buo nyungc naaiv yie naaic taux mbuo nor, mbuo zueiz jienv maaih deix ninh mbuo hnamv taux deix buo nyungc hnangv. Mv baac ih hnoi yie gorngv mengh oc, mbuo haih gan longx Tin-Hungh weic mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv ei Ging-Sou waac naaic, mbuo mv haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh. So ei Ging-Sou waac jienv nyei oc, ih hnoi mbuo hoqc naaic, goux longx Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic, Tin-Hungh ceix nyei fuqv naaic camv gorx. Yie gorngv ziex nzunc nyei naaiv, mbuo mouz laanh mienh yie gorngv taux mbuo saauv taux ziex baeqv nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo, mv baac ih hnoi yie oix gorngv buo nyungc hnangv. Weic zuqc gorngv hingh nzengc nyungc-nyungc oc, mv deix buo nyungc nor yie sienx gorngv zorqv mbuo zaah longx nor, mv deix buo nyungc yaac benx jienv jiex, jaaix jiex nyei fuqv dongh mbuo mouz laanh mienh maaih nyei. Zorqv mbuo zaah longx nor hnangv nor. Se gorngv yie naaic taux mbuo nor, mv deix buo nyungc yie sienx gorngv mbuo yaac gorngv fih hnangv nyei. Yiem naaiv baamh gen naaiv, mv deix buo nyungc naaiv jaaix jiex bun mbuo Tin-Hungh bun nyei fuqv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc haih goux longx Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oc, bun mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux naaiv buo nyungc oc, yie oix bun mbuo mangc taux mbuo nyei ziangh hoc. Jaaix jiex Tin-Hungh bun mbuo yietc nyungc naaiv, meih mbuo nyei ziangh hoc. Da'nyeic nyungc yie oix bun mbuo mangc taux oc, meih mbuo dorh Tin-Hungh jaaix jiex bun mbuo nyei naaiv, Tin-Hungh bun mbuo nyei zinh zoih. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh bun mbuo goux dorh jaaix jiex nyei oc, mbuo nyei hmuangv doic. Nor mv deix buo nyungc naaiv yie oix bun mbuo zaah taux dorh daaih corngh mangc gaax. Maaih hnyouv oix gan longx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zaah ganh nyei maengc, yaac oix zuqc naaic gaax ganh, mv deix buo nyungc fuqv dorh Tin-Hungh bun yie nyei, yie goux longx nyei fai? Ziangh hoc, dorh zinh zoih dongh Tin-Hungh bun nyei, caux dongh mbuo maengc, mbuo hmuangv doic nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, zoux haaix nyungc yie gorngv ziangh hoc ndaangc jiex. Yie gorngv goux longx Ziouv bun nyei ziangh hoc. Mv naaiv jienv haic yietc nyungc oc. Yie sienx gorngv buo nyungc nyei yietc nyungc jienv. Ziangh hoc se yietc nyungc longx haic nyei fuqv dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, dongh bun mbuo goux. Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc oc. Hoqc linc gan longx Ziouv nyei mienh naaic oix zuqc longc ziangh hoc hnangv Ziouv nor longc. Mbuo longc ziangh hoc mv hnangv Ziouv nor longc nor, mbuo longc dorngc ziangh hoc. Mbuo haih gan longx Ziouv se gorngv mbuo zuotc Ziouv zoux, zuotc Ziouv ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Yesu hnangv nor longc ninh ziangh hoc, mbuo yaac hnangv nor longc ziangh hoc. Yesu ninh maaih 30 lengh hnyangx hnangv oc. Ninh cuotv seix daaih, ninh oix zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv ninh maaih ziangh hoc nangv nyei oc, mv baac ninh zoux gengh buangv gorx 3 hnyangx nyei gong ninh zoux naaic, mbuo buatc taux oc, gengh buangv gorx mv fungc aqv. Yie loc gorngv taux mbuo, mbuo oc, maaih mienh ziangh duqv ndaauv nyei, ninh mbuo ziangh hoc ndaauv nyei, mv baac ziangh mv buangv. Maaih mienh ziangh ziangh hoc nangv nyei, mv baac ziangh duqv buangv haic. Weic naaiv oc, yie oix gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv seix zaangc haaix nyungc maaih zoqc jiex, wuov nyungc jaaix jiex. Se gorngv mbuo taux ih zanc mbuo mv hiuv duqv nor, ih zanc ih hnoi mbuo hiuv oc. Haaix nyungc zoqc jiex, maaih zoqc jiex, wuov nyungc jaaix jiex yiem naaiv seix zaangc nyungc zeiv oc. La'bieiv naaic haaix ndau ndui-ndui buangv nzengc. La'bieiv naaic mv maaih jaax-zinh. Mbuo maaiz deix zanc nyei, la'bieiv naaic hiev gorngv mv baac zanc nyei, mv maaih jaax-zinh. Mv baac jiem, nyaanh fai diamond orqc, zoqc nyei, yiem wuov la'bieiv mbaengx wetv daaih, zoqc nyei naaic jaaix haic. La'bieiv camv, la'bieiv zanc, jiem, nyaanh, buv, mbuo buatc orqc, diamond zoqc se jaaix. Ziangh hoc orqc, ziangh hoc se mv maaih jaax-zinh. Ziangh hoc se mv maaih jaax-zinh se gorngv mbuo mv zuqc daic. Mbuo muangx longx naaic, ziangh hoc naaic mv maaih jaax-zinh se gorngv mbuo mv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh dingc ziangx mouz laanh mienh zuqc daic, mouz laanh mienh nyei ziangh hoc daic jienv mingh. Weic naaiv ziangh hoc zoqc jienv mingh, ziangh hoc gengh jaaix jienv mingh bun taux mbuo nyei maengc. Jienv ziouc mbuo mangc taux naaic hnangv nor, ziangh hoc gengh jaaix jiex, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic aqv. Bun mbuo mangc taux, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc gengh benx yietc nyungc jienv nyei, janx nyei waac gorngv yietc liuz yietc seix nyei bun taux mbuo nyei maengc. Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv oc, Yaagorpc gorngv taux maengc naaic hnangv mouc nor. Mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor. Yaagorpc Sou 4 zaang 14 yiemc eix leiz se gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv gorngv hnangv mouc nor cuotv daaih, loz-norm zanc cuotv daaih hitv daaih aanx mv buatc mi'aqv. Maiv gunv meih mbuo maaih zengc njiec ndongc haaix lauh, oix longc, oix zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc mbuo maaih nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo jaa hiuv duqv Ziouv oc. Sienx Yesu mienh aeqv, mbuo jaa hiuv duqv Ziouv, mbuo jaa hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh jaaix, ziangh hoc naaic gengh jienv. Mbuo za'gengh oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Weic zuqc haaix nyungc longc horpc ziangh hoc? Ging-Sou hnangv gorngv, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv se orqv haic. E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih ziex nyungc daaih nimc. Mbuo muangx longx naaiv oc. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc daaih nimc, maaih ziex nyungc daaih zorqv meih mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo buatc maaih mienh daaih nimc mbuo nyei ziangh hoc, maaih mienh daaih zorqv mbuo nyei ziangh hoc, maaih mienh daaih zorqv mbuo nyei ziangh hoc. Maaih mienv oc, mienv oix nimc mbuo nyei ziangh hoc. Mv daan gorngv ninh mbuo oix zorqv meih ziangh hoc, oix zorqv meih ziangh hoc hnangv, yaac maaih ziex nyungc oc, nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei qiemx mbuo nyei ziangh hoc. Qiemx mbuo ziangh hoc weic naaiv ninh mbuo zanc-zanc nimc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo ziangh hoc naaiv zoqc jienv njiec nangv jienv mingh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zuotc Ziouv longc cong-mengh mbenc hoz nqaang. Mbuo oix zuqc mbenc taux hoz nqaang yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh ih zanc mbuo ziangh jienv nyei. Se gorngv mbuo mv mbenc taux hoz nqaang nyei ziangh hoc oc, mbuo ih zanc ziangh jienv nor, weic naaiv mbuo buatc lorqc, mbuo daic nyei ziangh hoc naaic, mbuo feix duqv naaiv, feix duqv wuov. Se gorngv mbuo ziangh jienv mv baac maiv mbenc taux yietc liuz yiem nyei dorngx, qiex dangx ziouc zaih bun mbuo mi'aqv. Mv daan nor, mbuo maaih jienv qiex nyei ziangh hoc naaic, oix zuqc mbenc yietc liuz yiem nyei dorngx. Sienx Yesu maaih leiz gorngv maaih qiex maaih qangx naaic mv zaih bun mbuo sienx Yesu. Maaih qiex maaih qangx mv sienx Yesu nor, qiex dangx wuov zanc zaih mi'aqv. Mbuo yietc liuz nyei dorngx naaic, dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo mbenc ziangx deic nyuoqc fai tin-dorngh naaic, yiem mbuo zipv Yesu fai mv zipv Yesu. Mbuo haiz jiex gox baan mienh gorngv nyei oc, yie ganh zungv zuotc jienv gorngv loh ih zanc naaic. Gorngv ziangh hoc gengh jiex siepv gorx. Ziangh hoc gengh jiex siepv gorx oc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv hnangv nor nyei. Da'yietv Yo^han Sou 2 zaang 17 yiemc gorngv, baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mv baac haaix dauh ei Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Ninh gorngv baamh gen caux ei baamh gen yuoqc nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mbuo buatc baamh gen nyei jauv, haaix nyungc jauv mbuo buatc jiex jienv mingh. Yie gox jienv mingh oc, haaix jauv ziangh hoc gengh jiex siepv jienv mingh nor, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc, zueiz jienv naaiv mienh. Ziangh hoc naaic mv gunv ba'hnyangx ih hnyangx mingh fih ndongc nyei, mv maaih hnyangx mv maaih hnoi gorngv mingh gauh siepv deix gauh donx deix, norm-norm ziangh hoc mingh fih hnangv nyei. Mv baac weic zuqc mbuo gox jienv mingh oc, mbuo haaix jangx ziangh hoc siepv jienv mingh. Zien nor ziangh hoc naaic ninh fih hnangv nyei oc, mv baac weic zuqc mbuo nyei maengc naaic zoqc jienv njiec. Mbuo zoqc jienv njiec liuz, mbuo haiz ziangh hoc haaix jangx nangv jienv mingh, haiz mv lauh hnangv aengx taux Yesu doz benx dauh baeng mienh ziangh hoc, haiz mv lauh hnangv taux Yesu daic liuz paan-nangh daaih aqv. Mbuo haiz ziangh hoc nangv gorx yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, weic maaih zoqc oc. A'jang gorngv mbuox mbuo nyei oc, maaih zoqc jienv gauh jaaix bun mbuo. Mbuo gox jienv mingh nyei mienh naaic ziangh hoc gauh jaaix jienv. Corc ninh mbuo haih hnamv duqv tong nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, jaa gox jienv mingh naaic ziangh hoc jaa jaaix jienv bun ninh mbuo mingh. Mbuo buatc ninh mbuo jaa guangc dongh ninh mbuo ziex nyungc dongh guangc ziangh hoc nyei sic. Maaih ziex dauh ninh mbuo lunx jienv ziangh hoc ninh mbuo guangc, ninh mbuo zoux ziex nyungc oc. Mbuo buatc ninh mbuo gox daaih ninh mbuo guangc nzengc ziex nyungc mv zoux deix sic, weic zuqc ninh mbuo ziangh hoc jaaix jienv, weic maaih zoqc gengh jaaix haic. Ih hnoi maaih mienh camv nyei oc, mv hiuv duqv gorngv oc, se benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi. Maaih mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv, ih hnoi ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ih hnoi benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi, mv baac aav dangh ninh mbuo qiex dangx. Haiz yie gorngv oc, yie nyei janx-doic oc, ninh nyei die oc, mv hiuv duqv gorngv benx ninh nqa'haav laai hnoi, liemh zeih maaih heart attack. Mbuo buatc douz zieqc nyei mienh, ninh mbuo bueix jienv njormh mv hiuv duqv haih benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi. Liemh zeih douz taux biaux mv hingh, cie zieqc nzengc ninh mbuo, douz zieqc nzengc ninh mbuo, benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi. Maaih ziex dauh yiem ziex norm dorngx oc, yiem ziex norm deic-bung, ziex nyungc deic-bung, ninh mbuo mv hiuv duqv ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi. Ih hnoi ninh mbuo maaih baengc nzuonx seix, ninh mbuo zuqc mienh hoic ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc haih guangc ninh mbuo maengc. Maaih camv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbenc ziangx. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai hnoi, mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor zoux, haaix nyungc mbuo zuqc zoux nyei. Mv dungx gorngv zuov jienv qiex dangx aqv, se daaih mbenc, se daaih zoux, mv zeiz. Ih hnoi mbuo zuqc zoux aqv. Longc mbuo maaih nyei ziangh hoc zoux hnangv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi. Jiex daaih mv norm buoqc zaangc oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc ziex nyungc nyei. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv hnamv taux gorngv naaic benx ninh mbuo nqa'haav laai hnoi, mv baac liemh zeih ninh mbuo zuqc daic mingh. Mv gunv mbuo, mbuo oix ziangh duqv ndongc haaix lauh, yie oix ziangh duqv ndongc haaix lauh, mv gunv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo oix Ziouv bun jienv mbuo oix ziex laaic lauh. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc naaic yiem Ziouv nyei buoz-zaangv orn. Mbuo haaix zanc nzuonx seix naaic yiem Ziouv, weic zuqc Singx Nzung Sou 31 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ziangh nyei hnoi-nyieqc yiem meih nyei buoz. Singx Nzung Sou 31 zaang 15 yiemc. Mbuo ziangh naaic yiem Ziouv nyei buoz. Weic naaiv oc, yie sienx gorngv yietc nyungc jaaix jiex nyei fuqv Tin-Hungh bun mbuo goux nyei se ziangh hoc. Ziangh hoc mbuo oix zuqc goux longx maaih zengc nyei ziangh hoc. Yie zueiz jienv, mbuo zueiz jienv naaiv oc, yie ganh nyei maengc yie mv hiuv duqv yie maaih zengc ndongc haaix camv. Mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih zengc ndongc haaix camv. Mbuo gengh oix zuqc goux longx dorh Tin-Hungh bun mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc goux longx maaih zengc nyei ziangh hoc weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc guangc nyei ziangh hoc naaic mbuo maiv haih nzuonx mingh aengx siou. Naaiv mbuo jangx lorqc, maaih ziex nyungc, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo ndortv mingh. Mbuo guangc fai mbuo ndortv mingh oc, mbuo aengx nzuonx mingh haih nzuonx mingh aengx zoux, nzuonx mingh aengx siou. Mv baac nduqc nyungc naaic, nduqc nyungc dongh mbuo ndortv liuz, mbuo guangc liuz, jiex liuz, mbuo mv haih nzuonx mingh oc, se nduqc nyungc naaic se ziangh hoc. Ziangh hoc naaic hnangv nor, ndortv liuz guangc liuz mv haih noic duqv nzuonx aqv, ziangh hoc naaic. Ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc oc, bun mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic hnangv Yesu nor longc duqv horpc ziangh hoc. Yo^han Sou 9 zaang 4 yiemc ninh gorngv, maiv gaengh hmuangx, mbuo muangx longx naaiv ninh gorngv, maiv gaengh hmuangx, mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih zoux nyei gong, hmuangx taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv gong. Mbuo hiuv duqv hmuangx naaic beiv taux nyungc nyei. Hmuangx naaic maaih camv beiv taux ziex nyungc. Hmuangx naaic maaih nyungc beiv taux daic oc. Mv gaengh daic nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zoux dongh Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Zungv taux mbuo daic oc, taux daic ziangh hoc mbuo mv haih zoux aqv. Mbuo hiuv duqv nyei hmuangx naaic hnangv nor, taux Yesu mv gaengh daaih ziangh hoc mbuo haih zoux Ziouv nyei gong nyei. Yesu daaih taux yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux aqv. Maaih ziex nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux nyei, yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc zoux aqv. Maiv gaengh daic oix zuqc zoux dongh Ziouv heuc mbuo ziangh jienv zoux nyei ziangh hoc mbuo daic liuz mv haih zoux. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, yie tov Ziouv bun yie mv dungx daic oc, weic zuqc bun yie haih longc nyei qiex ceng Ziouv. Baaux nzung nor, meih hnamv gaax meih haih baaux nzung nyei fai? Meih haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei fai? Yiem tin-dorngh mv zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yiem tin-dorngh meih mv zuqc daux gaux oc, weic zuqc meih qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh yiem wuov mi'aqv. Meih caux wuov Tin-Hungh hmien doix hmien mi'aqv. Meih mv zuqc daux gaux caux ninh gorngv waac hnangv nor, weic zuqc meih hmien caux ninh doix hmien nyei wuov tin-dorngh oc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc zoux dongh mbuo haih zoux naaiv baamh gen. Oix zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc, weic zuqc se gorngv jiex daaih mbuo guangc ziangh hoc, ndortv ziangh hoc, yietc liuz maiv haih siou nzuonx. Mbuo mouz laanh mienh oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo longc nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lomaa Sou 14 zaang 12 yiemc, hnangv naaic, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv nor longc ziangh hoc, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo gorngv nyei, mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv nzengc, mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh mbuox ninh. Ndaam-dorng dongh mbuo zoux nyei. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv mbuo zuqc gorngv mengh mbuox ninh, mv zeiz, mbuo zuqc ndaam-dorng mbuo hnangv nor longc. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix naaic, mbuo zoux nyei naaic mbuo duqv zingh nyeic. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en oc. Mv baac mbuo duqv nyei zingh nyeic yiem tin-dorngh naaic weic mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh taux mbuo nzuonx seix, yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih nzuonx seix oc, mbuo yaac zuqc ndaam-dorng, zuqc gorngv mengh mbuo hnangv nor longc ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mouz laanh mienh oc, mbuo oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc, hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Ziangh hoc naaiv gauh jaaix jiex zinh zoih, mbuo hiuv duqv nyei. Ziangh hoc naaiv jaaix jiex nyungc fuqv Tin-Hungh bun mbuo. Ziangh hoc gauh jaaix jiex zinh zoih. Weic zuqc haaix nyungc ziangh hoc gauh jaaix zinh zoih? Weic zuqc zinh zoih naaiv mv haih maaiz duqv ziangh hoc. Mbuo buatc mienh maaih nyaanh camv gorx taux daic ziangh hoc, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo dorh nzengc ninh mbuo maaih nyei nyaanh daaih haih maaiz duqv yietc hnoi ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zungv maaiz, mv baac ninh mbuo mv haih maaiz mv ndutv, ninh mbuo zuqc daic. Weic naaiv oc, ziangh hoc gauh jaaix jiex zinh zoih, weic zuqc zinh zoih naaiv mv haih maaiz mv duqv ziangh hoc. Zinh nyaanh naaic gauh jaaix jiex bun maaih zoqc nyei mienh. Mbuo muangx longx nor, mienh maaih nyaanh zoqc nyei mienh naaic, maaih nyaanh naaic gauh jaaix bun ninh mbuo. Maaih camv nor, maaih deix naaic mv jaaix bun ninh mbuo oc. Ziangh hoc naaic gauh jaaix jiex bun dongh maaih gauh zoqc jiex nyei mienh. Mbuo buatc fu'jueiv cuotv seix daaih nor, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo niouv cie, hnamv taux ninh mbuo mingh doqc sou, haaix nyungc ninh mbuo mv hnamv taux jienv jaaix sic. Mv baac caux mbuo duqv 80 hnyangx ih zanc nor, mbuo hnamv taux nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh, haaix nyungc yie oix zoux gengh maaih nzipc liouh nyei jauv, haaix nyungc yie zoux daaih gengh jienv jaaix nyei, weic zuqc yie mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac lunx wuov baan naaic ninh mbuo mv hnamv taux naaic hnangv nor, lunx wuov baan ndiangx ninh wuov hlang ninh mbuo haih nyorng deix, mbuo gox baan ov faaux mv duqv loh, faaux naaiv sin sui haih ndortv daic aqv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Hnangv nor, m'daaih haaix nyungc yaac baac, haaix nyungc baac maaih maaih zoqc nyei, la'bieiv naaic camv gorx zanc gorx, diamond naaic zoqc gorx jaaix gorx. Zinh nyaanh yaac hnangv nyei oc, maaih zoqc nyei mienh naaic jaaix gorx bun ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo maaih mv dien jaaix gorx bun mbuo mv fungc aqv. Ih zanc maaih camv daaih baac jangv jaaix nor. Fih hnangv nyei oc, ziangh hoc yaac fih hnangv nyei gauh jaaix jiex bun dongh wuov gauh zoqc nyei mienh. Mienh taux daic nyei ziangh hoc, ziangh hoc jaaix jiex bun ninh mbuo. Taux daic ziangh hoc naaic mv zeiz zinh nyaanh jaaix, mv zeiz haaix nyungc jaaix yiem ninh mbuo maengc. Taux ninh mbuo aav lamh daic ziangh hoc naaic, ziangh hoc jaaix jiex. Ninh mbuo oix zuov jienv, yie oix zuov dangh nyei dorn nzuonx daaih, maaih joux waac gorngv mbuox ninh daic hnyouv nqaai. Oix zuov dangh buangh dangh mienh. Mbuo haiz mienh gorngv taux naaic hnangv nor oc. Liuz buatc ninh mienh ninh gengh daic hnyouv nqaai aqv. Ninh gorngv taux ziangh hoc naaic jaaix jiex bun dongh mienh aav lamh nzuonx seix nyei mienh. Mv zeiz, mv daan hnangv naaic gorngv mbuo buatc taux, mbuo zuqc goux longx mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc. Ih zanc oc, ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc zieqv duqv ziangh hoc nyei jaax-zinh, mbuo oix zuqc goux longx ziangh hoc. Yie mv deix i ziex hnyangx oc, yie gauh zieqv duqv ziangh hoc gauh jaaix jiex zinh ndaangc wuov douc. Ih zanc ndau cuotv liuz gengh haaix nyungc benx jienv nyei jauv oc, nor yie gengh mv longc nyei ziangh hoc zoux aqv. Weic zuqc haaix nyungc nyei ziangh hoc gengh haih nangv jienv njiec, nangv jienv njiec. Mbuo nyei qaqv yaac haih mau jienv njiec. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei ganh ziangh hoc nyei. Mbuo zuqc liuc leiz taux hoz nqaang yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei hnangv nor mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou, zorqv mbuo mv faix fim oc, mbuo mv faix fim, mv goux longx mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv goux longx dongh zengc nyei ziangh hoc, mbuo benx mv dauh mienh. Cong-Mengh Sou oc, mv dauh mienh ninh hamh nzuonx. Mv dauh mienh naaiv ninh hamh nzuonx weic zuqc ninh mv muangx mienh donv taux ninh. Mv muangx mienh gorngv taux gorngv zuqc goux longx ninh nyei maengc, goux longx ninh ziangh hoc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Sou 5 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc gorngv, taux meih setv mueiz nyei hnoi, taux meih daic nyei hnoi, orv caux sin yuqc nzengc, meih ziouc njunh jienv yiem. Meih ziouc gorngv, zinh ndaangc yie nzorng haic mborqv njaaux nyei jauv, yie nyei hnyouv yaac mangc piex gorngv njaaux nyei waac. Yie maiv muangx yie nyei fin-saeng nyei waac, yaac maiv bungx normh muangx njaaux yie wuov deix. Ninh gorngv, mv dauh cong-mengh mienh oc, ninh daic aqv. Ninh daic aqv. Ninh gorngv ninh mv muangx waac liuz ninh daic aqv, ninh nyei maengc. Liuz ninh daic maengc, ninh sin huv, ninh buangh zuqc ziex nyungc kouv gorx, liuz ninh mangc nzuonx ninh nyei maengc oc, ninh hnamv nzuonx, ninh gorngv, zinh ndaangc yie nzorng haic mienh mborqv njaaux, zinh ndaangc yie nzorng haic nyei die nyei maa njaaux yie. Mienh naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo yaac mv muangx domh mienh nyei waac, yaac mv muangx mienh njaaux nyei waac. Mbuo mangc taux nor, mienh mv muangx mienh njaaux, dorh zunh doz mienh njaaux mienh nyei nor, ninh mbuo mv muangx domh mienh nyei mienh. Mv muangx domh mienh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nyei mienh. Meih mv haih gorngv yie muangx domh mienh mv muangx Tin-Hungh, muangx zunh doz mienh njaaux, mv baac mv muangx domh mienh mv muangx Tin-Hungh, mv haih. Naaiv naaic mbuo buatc cing nyei oc, ninh gorngv, zinh ndaangc yie mv muangx nyei domh mienh mborqv njaaux yie oc. Naaiv naaic ninh gorngv liuz, haaix dauh haih mborqv duqv njaaux meih oc? Meih nyei domh mienh. Ninh gorngv, zinh ndaangc yie nzorng mborqv njaaux yie mienh. Meih ganh nyei domh mienh mborqv njaaux meih, meih zungv nzorng oc. Yie hnamv zaaic mienh haih nzorng ninh domh mienh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv maaih nyungc hnyouv horpc zuqc oc. Mv baac maaih mienh haih nzorng ninh domh mienh mborqv njaaux ninh mbuo, gorngv hemx ninh mbuo. Haih nzorng naaic gengh hnamv zaaic weic zuqc nyungc mienh oc, ninh mbuo mv maaih duqv siang-yungz jiex daaih mienh nyei hnyouv. Maaih yietc siang-yungz jiex daaih hnyouv nyungc mienh oc, ninh mv haih hnangv nor. Ninh mv haih nzorng dongh mborqv njaaux ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo domh mienh oc. Yie nyei hnyouv yaac mangc piex gorngv njaaux nyei waac. Mienh zunh doz, mienh douc doz oc, yie haiz yie mangc piex mienh. Ninh gorngv naaic hnangv nor, naaiv ninh mangc nzuonx ninh maengc. Ih zanc ninh daic oc, ninh sin yuqc, ninh bueix jienv ninh qiex dangx aav lamh dangx aqv. Ninh gorngv, zinh ndaangc yie mv muangx domh mienh mborqv njaaux yie nyei, yie mangc piex dongh njaaux yie nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv, yie yaac mangc piex fin-saeng dorh njaaux nyei mienh nyei waac, maiv bungx normh muangx ninh mbuo njaaux nyei wuov deix. Mv baeng meih normh, normh zuotv jienv mv muangx domh mienh njaaux, mv muangx mienh njaaux Ging-Sou, mv muangx haaix nyungc. Zuotv taux taux daic ninh se daaih hnamv nzuonx. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv haaix laanh mienh, haaix laanh mienh mv goux ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo daic naaic ninh mbuo maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Ninh mbuo nzauh, ninh mbuo feix duqv nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo mv ziangh buangv yiem ninh mbuo nyei maengc. Meih nyei maengc, meih nyei ziangh hoc, meih hnangv haaix nor goux? Yie naaic taux mbuo hnangv nor. Meih nyei maengc, meih nyei ziangh hoc meih hnangv nor goux, hnangv haaix nor longx, maaih haaix nyungc feix duqv nyei fai meih hnamv daaih? Yie sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh, yie ganh yaac hiuv maaih ziex nyungc feix duqv. Feix duqv yie mv duqv zoux naaic se, mv baac mbuo mv haih nzuonx mingh yienc, mv haih nzuonx ziangh hoc mingh yienc aqv. Mv baac mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo mv haih nzuonx mingh siou, mv baac mbuo haih longc mingh wuov ndaangc nyei ziangh hoc haih longc duqv horpc. Mienh hnangv haaix nor goux meih nyei ziangh hoc? Yiem naaiv norm baamh gen mbuo muangx longx joux waac. Mienh hnangv haaix nor goux ninh mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen haih orn duqv ninh mbuo ganh nyei maengc taux ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc? Taux ninh mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic, se gorngv yiem naaiv baamh gen ninh mbuo hnangv nor goux ninh mbuo nyei ziangh hoc, goux ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo nzuonx seix ninh gorngv, yie daaih ziangh duqv buangv aqv, yie daic hnyouv nqaai aqv, yie daic duqv aqv, yie mv zuqc gamh nziex, yie sienx kaux Ziouv, yie caux Ziouv yiem aqv. Ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo hnangv nor buatc sung gorx, ninh mbuo mv maaih hnamv nzuonx nyei maengc. Naaiv hnangv nor, ziangh nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen nor, ninh mbuo longc duqv horpc ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo ziangh buangv ninh mbuo maengc naaic, haih orn duqv ninh mbuo ganh nyei maengc. Taux nzuonx seix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo buatc ninh mbuo a'hneiv nyei nzuonx seix aqv. Meih longc ziangh hoc oc, doqc Ziouv nyei Ging-Sou. Longc ziangh hoc doqc Ziouv Ging-Sou, longc ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc buoqc zaangc, longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx, longc ziangh hoc zei, longc ziangh hoc hoqc lingc ganh longx Tin-Hungh, benx dongh mbuo hoqc hnangv ih zanc mbuo hoqc nor. Naaiv mv gunv mbuo taux nzuonx seix baac mbuo mv maaih hnoi mbuo gorngv, yie feix duqv yie mv duqv zoux naaic, mv zeiz oc. Mbuo mv maaih feix duqv nyei maengc dongh mbuo zoux dongh yie gorngv deix, yie nzamc deix naaic. Hnangv mbuo doqc Ziouv nyei waac, hoqc Ging-Sou fai ni, hoqc baaux nzung ceng Tin-Hungh fai ni, hoqc buoqc zaangc fai ni, mbuo nzuonx seix mbuo mv maaih haaix dauh haih gorngv taux gorngv yie feix duqv deix ziangh hoc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo longc deix ziangh hoc, mbuo a'hneiv deix ziangh hoc. Mv baac mbuo feix duqv oc, feix duqv yie longc deix ziangh hoc lorz Tin-Hungh, feix duqv yie longc ziangh hoc deix fu-sux deix hmuangv doic. Mbuo feix duqv naaic camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Sorng mbuo mv longc naaiv hnangv nor. Gengh benx naaiv mbuo buatc taux meih longc ziangh hoc naaic, hnangv gorngv longc ziangh hoc zoux deix naaiv mbuo mv haih hnamv nzuonx, meih mv regret nyei. Janx nyei waac gorngv meih mv regret dongh meih longc ziangh hoc zoux mv deix sic dorh jienv saauv naaic. Mv baac sorng meih mv longc ziangh hoc zoux mv deix sic, meih ndongc haaix maaih regret yiem meih maengc. Oix zuqc ziangh caux longc ziangh hoc taux meih. Naaiv naaic mbuo hnamv taux naaic, oix zuqc ziangh, oix zuqc longc ziangh hoc taux meih daic nyei hnoi, meih gorngv yie ziangh nyei maengc naaic ziangh duqv buangv, ziangh duqv gaux. Mbuo haiz jiex mienh hnangv nor nyei. O, yie ziangh duqv buangv gorx, yie duqv gaux gorx, yie buangv hnyouv daic aqv ih zanc aac. Maaih mienh ziangh duqv ndaauv gorx, hnangv yie gorngv nor, ziangh duqv ziex ziepc hnyangx mv baac ziangh mv buangv. Mbuo saauv ganh ninh mbuo maengc, mangc gaax meih zoux haaix nyungc yiem meih maengc naaic maaih benx kuv nzipc liouh, benx maaih jaax nyei. Meih nzuonx seix mingh, meih nyei hmuangv doic jangx taux meih maengc, jiu-baang mienh jangx taux meih maengc, ga'hlen mienh jangx taux meih maengc. Maaih deix nzuonx seix mingh oc, mv maaih haaix dauh jangx taux ninh mbuo maengc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc meih mv maaih haaix nyungc zaux-mbiec caaiv wuonv naaiv bun mienh haih zuotc jienv caaiv yiem meih nyei maengc. Weic naaiv meih zuqc zaah gaax meih maengc. Mv gunv gorngv meih ziangh duqv nangv, mv baac mangc gaax meih impact ndongc haaix hlo yiem meih maengc oc. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo mangc oc, yie bun mbuo mangc taux maah, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv i dauh mienh oc, yiem Lugaa Sou 16 zaang 22 mingh taux 25 oc. Maaih laanh oc, ninh ziangh ninh feix duqv, ninh oc, yiem baamh gen zuqv ciou zuqv dunc nyanc orv hopv diuv njien-youh maaih doic buangv biauv oc, haaix nyungc maaih nzengc. Liuz maaih dauh mienh jomc mienh sienx Yesu mienh ziangh sin huv, yiem jienv ninh biauv hangh dieh ga'ndiev nzaaux hangh hmeiv, ninh corc mv bun nyanc, mv bun hangh hmeiv nyanc, bun ninh nyei juv mingh mbieqc wuov dauh. I dauh mienh jauv daic liuz, sienx Yesu wuov dauh mingh tin-dorngh. Mv sienx Yesu butv-zoih mienh ndortv deic nyuoqc yiem yiemh gen. Yiem yiemh gen kouv gorx mangc faaux oc, ninh gorngv buatc Apc^laa^ham, buatc Laa^saa^latv, ninh gorngv, O, yie gengh mbietc nqaai gorx, tov meih zorqv buoz ndiepv diemv wuom daaih ndiepv nyei mbietc maah! Yie gengh kouv gorx yiem naaiv douz koiv ziec jienv mv daic nyei. Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh, Jangx duqv nyei, meih yiem seix coc meih duqv longx duqv ziex nyungc, meih maaih qangx yienc, maaih qangx goiv, mv baac meih qiex dangx nyei coc zaih bun meih mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih domh koiv nqaeqv jienv bun naaic ndortv deic nyuoqc mienh mv haih cuotv daaih naaiv mi'aqv. Yiem naaiv mienh mv haih mingh naaic aqv. Mv baac ninh gorngv, Hnangv nor mv gaux, yie maaih deix muoz-doic ih zanc mv gaengh sienx, tov mbuo mingh bun mienh daic mingh nyei mienh nzuonx mbuox ninh mbuo maah! Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, Se gorngv daic mingh nyei mienh oc, maaih mienh ziangh jienv nyei mienh zunh mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, heuc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, duqv yietc liuz nyei dorngx, mingh yietc liuz dorngx, ninh mbuo zungv sienx. Daic mingh nyei mienh nzuonx mingh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Mbuo buatc hnangv i dauh mienh oc, oix zuqc ziangh mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo mangc mv deix i dauh mienh aah, maaih dauh feix duqv, feix duqv, feix duqv wuov zanc yie yiem baamh gen yie sienx Ziouv, feix duqv maaih mienh nzuonx mingh mbuox nyei hmuangv doic sienx Ziouv bun mv zuqc daaih naaiv daaih kouv, feix duqv yie duqv deix wuom daaih yiem nyei mbietc, yie gengh jaang nqaatv gorx, douz buov jienv yie kouv gorx yiem naaiv. Jangx jienv oc, deic nyuoqc naaiv daaih gaax douz yietc liuz mv daic, meih yaac mv daic. Se daaih kouv oc. Zorqv douz mv daic mv baac buov liuz meih daic meih mv hiuv duqv nor meih mv kouv mi'aqv. Mv baac douz yaac mv daic, meih lingh wuonh yietc liuz mv daic, yiem deic nyuoqc zuqc bun kouv, buov kouv. Mv baac meih yaac yietc liuz jangx jienv, meih yiem baamh gen coc meih maaih qangx goiv hnyouv, mv baac meih mv goiv hnyouv. Liuz ih zanc meih sai zuqc daaih naaiv weic zuqc meih ginv orqc, meih duqv daaih naaiv, meih ginv tin-dorngh fai ginv deic nyuoqc, dongh meih maaih qiex maaih qangx nyei coc, ginv sienx Yesu ziangh hoc. Weic naaiv orqc, mbuo buatc taux mengh nyei hnangv nor, mv dungx ziangh feix duqv, ziangh hnangv dauh mienh ziouc mienh nyei maengc. Nzaaux hnangv hmeiv ndortv zuqc juv mbiec mv baac sienx Ziouv duqv yietc liuz nyei dorngx. Maaih mienh camv gorx yiem naaiv baamh gen nor, ninh mbuo oix ziangh nyei seix zaangc hnangv butv-zoih mienh nor, daic nyei ziangh hoc hnangv Laa^saa^latv nor. Ninh mbuo oix hnangv nor, ninh mbuo mv oix ziangh seix hnangv Laa^saa^latv nor, nzaaux hnangv hmeiv nyanc, zuqc juv mbiec, ziangh sin maaih baengc, ziangh sin mun, hnangv zanc diev kouv jienv naaiv baamh gen mv baac sienx Tin-Hungh liuz daic duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem tin-dorngh. Ninh mbuo mv oix hnangv nor, ninh mbuo oix yiem naaiv baamh gen zuqv ziouh zuqv nyanc, duqv orv duqv zinh zuqv hlo nyei, daic mv baac duqv mingh yiem tin-dorngh. Butv-zoih mienh mv baac daic haih duqv mingh tin-dorngh se gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv baac mv dauh mienh orqc, ninh zoux nyei sic bun cing ninh mv sienx kaux Tin-Hungh weic zuqc ninh buatc mienh mv maaih hnaangx nyanc, nzaaux hnangv hmeiv ndortv, ninh zungv korv-lienh wuov deix nyungc. Yesu gorngv, maaih dauh mienh orqc, bun zaanv wuom yiem nyei mbuox yaac weic yie. Mienh mv maaih lui-houx zuqv yaac meih bun ninh mbuo zuqv yaac weic yie. Mienh mv maaih hnaangx nyanc meih bun nyanc weic yie. Weic zuqc ninh mv zoux yietc nyungc naaic bun cing ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv eix leiz mv zeiz gorngv ninh butv-zoih hnangv, mv baac weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc orqc, da'yietv nyungc yie longc coc camv nyei orqc, gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo ziangh hoc gengh jaaix haic. Da'nyeic nyungc orqc, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei zinh zoih. Da'nyeic nyungc jaaix nyei Tin-Hungh bun mbuo naaic zinh zoih orqc, zinh zoih fai zinh nyaanh. Mbuo hnangv haaix nor goux mbuo nyei zinh zoih fai zinh nyaanh bun cing mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc? Maaih deix mienh gorngv longc nyaanh nyei jauv naaic hnangv naaic bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv orqc, hnangv naaic bun cing gorngv mbuo nyei sienx fim, hnangv naaic bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh. Longc nyaanh jauv naaic, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo orqc, mbuo nyei zinh nyaanh fai mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo longc zinh nyaanh fai mbuo maaiz nyei ga'naaiv naaic, bun cing gorngv haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo orqc. Haaix nyungc jaaix bun mbuo naaic, mbuo maaih nyaanh maaiz wuov nyungc, bun cing gorngv naaic jienv bun meih mbuo mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux orqc, mv daan hnangv, weic mbuo longc mbuo nyei maengc, nyaanh naaic caux jienv maengc naaic nitv fatv gorx orqc, deix i nyungc naaic. A'jang gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix jiex nyungc mbuo maaih. Mv baac orqc, zinh nyaanh naaic da'nyeic nyungc jaaix jiex nyungc dongh Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo weic zuqc hnyouv orqc, mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc camv gorx. Maaih deix longc 40 norm ziangh hoc yietc norm buoqc zaangc, maaih deix longc 60 norm ziangh hoc yietc norm buoqc zaangc. Dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh tiuv zeiv tiuv nyaanh. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc dongh jaaix jiex mbuo maaih nyei, Tin-Hungh bun nyei, dorh mingh tiuv nyaanh daaih, weic naaic nyaanh se daaih jaaix. Nyaanh ganh nor mv maaih jaax-zinh orqc. Nyaanh ganh naaic zeiv ninh mbuo angx daaih maiv jaax-zinh. Mv baac maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc, dongh jaaix jiex nyei ziangh hoc mbuo maaih nyei, dorh mingh tiuv mbuo nyei ziangh hoc, tiuv benx nyaanh daaih. Mbuo dorh mingh zoux gong orqc, tiuv daaih benx nyaanh daaih. Liuz wuov zanc hnoi mbuo hnangv haaix nor longc orqc, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei nyaanh, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei nyaanh naaic, maaiz haaix nyungc fai naaic, bun cing gorngv orqc, mbuo naaic haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix, mbuo naaic benx haaix nyungc mienh. Mbuo hnangv haaix nor bietv nyaanh, hnangv haaix nor longc nyaanh naaic, bun cing gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Haaix nyungc benx haaix nyungc maaih jaax-zinh bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo naaic haaix nyungc longx orqc, mbuo longc haaix nyungc naaic bun cing gorngv haaix nyungc jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo baamh mienh naaic, mbuo maaih zinh maaih nyaanh maaiz dongh mbuo oix nyei. Mv gunv haaix nyungc baac, maaih deix zungv maaih orqc, maaih zinh maaih nyaanh baac corc mbuo oix nor, mbuo daaih gaav taux duqv orqc. Weic zuqc mbuo baamh mienh hnangv nor nyei. Weic naaiv orqc, mbuo taux zinh zoih fai zinh nyaanh naaic yietc nyungc jaaix nyei Tin-Hungh bun mbuo goux. Haih goux nyei mienh nor, oix zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh. Corc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, aqc duqv haih goux zinh nyaanh. Weic naaiv Yesu gorngv mbuo mv haih dongh dangh bun nyaanh zoux ziouv fai bun Tin-Hungh zoux ziouv. Mbuo mv haih orqc. Weic naaiv mbuo zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh liuz nor, mbuo se daaih haih goux duqv horpc dongh Tin-Hungh bun nyei zinh zoih zinh nyaanh mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh goux longx zinh zoih nyei mienh, goux longx hmuangv doic nyei mienh naaic gengh jienv gorngv mbuo goux longx zinh zoih mienh, mbuo yaac zuqc goux longx hmuangv doic mienh. Aav dangh da'faam nyungc orqc. Naaiv se daaih maaih naaiv borqv jienv waac, mbuo nyei ziangh hoc jaaix gorx weic zuqc mbuo zoqc jienv njiec orqc. Ziangh hoc jaaix gorx weic zuqc mbuo mv haih nzuonx. Mv baac mbuo dorh mbuo maaih ziangh hoc mingh tiuv nyaanh. Nyaanh naaic jienv nyei bun taux mbuo weic zuqc haaix nyungc? Nyaanh naaic mbuo dorh deix zinh nyaanh daaih goux mbuo nyei hmuangv doic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz, ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'8 yiemc orqc, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei zinh zoih, goux longx mbuo nyei zinh nyaanh. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc jaaix nyei ziangh hoc mingh tiuv nyaanh daaih, dorh deix nyaanh daaih goux mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo mv goux mbuo nyei hmuangv doic nor, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv goux mbuo hmuangv doic, mbuo gauh ginx biv deix mv sienx Tin-Hungh mienh. Maaih leiz gorngv nyungc mienh naaic mv sienx Tin-Hungh mienh. Naaic hnangv nor nyei, weic naaiv mbuo gengh zuqc goux longx mbuo hmuangv doic, goux longx Ziouv bun nyei zinh zoih nyei mienh naaic zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Ziouv nyei. Yie se gorngv relationship caux Tin-Hungh naaic jienv gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc naaic Ziouv nyei, mbuo se benx goux nyei mienh. Janx nyei waac nor, Meiv-Guoqv waac ih zanc heuc manager. Manager naaic ninh mbuo tengx mienh goux oc, tengx ziouv goux norm huox fai ni, hangh poux fai ni, zoux saeng-eix poux fai ni, haaix nyungc poux baac ninh mbuo zoux goux nyei mienh hnangv. Naaic mv zeiz ninh mbuo nyei huox, mv baac ninh mbuo zoux bieiv wuov dauh yiem naaic goux deix dorngx, ninh mbuo zoux manager. Mv baac Ging-Sou nyei waac heuc stewardship oc, benx taux gorngv hnangv Yosepv nor aac. Yosepv oc, ninh zuqc mienh zorqv ninh mingh taux Po^ti^faa nyei biauv oc. Ninh benx manager, benx goux dauh mienh nyei biauv. Ba'ziouv oc, bun ninh goux nzengc nyungc-nyungc. Mbuo buatc taux oc, goux nzengc nyungc-nyungc naaic eix leiz naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux ninh eix leiz naaic hnangv nor. Goux longx nyei Singx Nzung Sou 24 zaang da'yietv gorngv, ndau-beih, yiem ndau-beih, yiem maanc muotc nyei lungh caux lungh nyei yietc zungv yaac benx yie nyei. Tin-Hungh gorngv, lungh caux lungh fai ndau fai nyungc, nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei nzengc oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv, Tin-Hungh zeix nyungc daaih. Mbuo hnangv nor gorngv Tin-Hungh nyei. Maaih deix mienh gorngv naaic nyei qaqv zoux daaih nyei, haaix dauh bun qaqv meih? Mv zeiz Tin-Hungh. Haaix dauh zeix meih daaih oc? Haaix dauh bun meih maaih ndau caaiv? Mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih. Se gorngv mbuo zaah longx nor, nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei. Ging-Sou ninh gorngv, mv daan gorngv ndau naaic Tin-Hungh nyei hnangv. Mbuo buatc mbuo benx goux nyei mienh, mv joux waac hnangv yie gorngv nor, benx goux nyei, benx manager, benx steward hnangv oc, hnangv Yosepv, hnangv Tin Deic Douh 39 zaang, hnangv wuov Cuotv I^yipv Sou 19 zaang oc, mbuo buatc oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv oc, mv yiemc nor camv nyei mienh mv muangx taux mv yiemc Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv jiem nyaanh. Ninh gorngv jiem nyaanh se yie nyei. Naaiv Tin-Hungh gorngv oc, Haagai Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv nor nor gorngv, jiem se yie nyei, nyaanh yaac se yie nyei. Haagai Sou 2 zaang 8 yiemc, maaih camv gorngv zungv doqc jiex taux m'buonv sou. Mv baac m'buonv sou bun cing gorngv zoux haaix nyungc jiem caux nyaanh Tin-Hungh nyei oc, weic zuqc ninh zeix daaih. Ninh zeix ndau daaih, zeix jiem zeix nyaanh daaih yiem jienv ndau naaic ninh nyei nzengc, ninh zeix daaih ninh nyei. Mbuo wetv cuotv daaih mbuo lorz buatc daaih oc, mv baac ninh nyei, mbuo goux naaic goux tengx ninh goux. Sienx Tin-Hungh mienh naaic jienv jiex mbuo, mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, yietc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo benx goux Ziouv nyei zinh zoih nyei mienh. Goux Ziouv zinh zoih mienh naaic, mbuo zuqc maaih hnyouv gorngv naaiv Tin-Hungh nyei nor, mbuo zuqc nanv jienv fong nyei bun Tin-Hungh, mv zeiz nanv jienv zietc gorn nyei mv bun Tin-Hungh. Goux nyei mienh naaic, mbuo mv haih gorngv, yie tengx meih goux mv baac ba'ziouv gorngv naaic mv nyei, yie mv bun loh. Mv zeiz oc. Goux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv fongc horc. Naaiv fongc horc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor hnamv. Mv zeiz oc. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc naaic ninh mbuo ganh hnangv nor naaic. Yie oix, ninh mbuo mv horpc zuqc naaic gorngv, yie oix zuqc fongc horc mbu'ziex bun Tin-Hungh. Maaih mienh gorngv ninh mbuo mv oix, maiv doix daaih mbuo jiu-baang, weic zuqc daaih taux mbuo jiu-baang mienh gorngv zuqc fongc horc naaiv fongc horc wuov. Naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv oix zuqc njoux en nyei jauv. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv zeiz naaic taux, yie oix zuqc fongc horc mbu'ziex bun Ziouv, weic zuqc nyungc-nyungc naaic Ziouv nyei, yie se goux nyei mienh hnangv. Zien-zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo naaic taux naaic, yie horpc zuqc siou mbu'ziex Ziouv nyei nyaanh. Naaiv naaic yie hnangv nor naaic taux oc. Ziouv aac, yietc zungv meih bun nzengc, ziangh hoc meih nyei, qaqv yaac meih nyei, meih bun yie dorh nyei ziangh hoc maaih daaih mingh tiuv gong daaih, meih bun deix zeiv daaih, mv deix zeiv yaac meih nyei, weic zuqc meih longc ndiangx zoux daaih fai haaix nyungc fai ndiangx yaac meih nyei ndiangx oc. Hnangv nor naaic meih nyei nzengc. Mv zeiz gorngv yie oix zuqc bun meih mbu'ziex, mv zeiz gorngv norm jiu-baang oix yie bun mbu'ziex, mv baac horpc zuqc nor yie siou mbu'ziex, wuov deix naaic meih nyei nzengc. Naaiv naaic hnangv nor, zien sienx Tin-Hungh mienh nyei buatc naaic ganh nyungc nyei oc. Mv zeiz nor ninh mbuo fongc horc haaix jangx mienh aapv nor hnangv, jiex baeqv gorngv ninh daux gaux nor, maaih deix mienh ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix fongc horc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, Orv, bun mbuo naaiv gouv, mbuo wuov gouv. Zien-zien naaic nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic, corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei naaic yietc zungv Tin-Hungh nyei nzengc. Ging-Sou gorngv jiem nyaanh zungv Tin-Hungh nzengc. Mbuo tengx Ziouv goux nyei mienh hnangv. Hnangv nor nor mbuo mv zeiz naaic gaax yie zuqc bun Ziouv mbu'ziex. Mbuo za'gengh gorngv, Orv, maaih dauh mienh oc, yie hiuv duqv ninh jiem camv gorx, nyaanh camv gorx, daic mingh ziex dauh mienh gaeng zungv gaeng hingh. Mv baac ninh gorngv ninh mv oix fongc horc yiem wuov jiu-baang, mv oix bun Ziouv weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mingh nzauh jienv mienh mv haih longc, nzauh jienv ninh mbuo dorh jiu-baang mienh mv haih longc fai mv zingx longc fai. Mbuo nyei jiu-baang mbuo laengz zingh oc, mbuo mv siou jiex nyaanh. Mbuo jiu-baang naaic mbuo fongc horc daaih zorpc jienv Janx, ninh mbuo zaah mangc longx gorx longc cuotv mbu'ziex naaic, liemh yietc norm nyaanh yangh longc dorngc ninh mbuo zorqv zuqc hiuv duqv nzengc. Longc cuotv mbu'ziex duqv mbu'ziex naaic ninh mbuo hiuv duqv nzengc. Mv maaih haaix dauh pienx mbuo bun, mbuo gunv bungx laangc nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Sorng mbuo bun liuz mienh longc dorngc, mienh zuqc ndaam-dorng, mienh zuqc dingc zuiz, mv zeiz mbuo, mv baac mbuo zoux mbuo nyei gong. Yie fongc horc naaic yie mv hnamv taux gorngv nzauh taux gorngv nzauh taux gorngv mienh naaiv longc dorngc. Mienh longc dorngc, mienh ganh caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo ndaam-dorng ninh mbuo zoux nyei. Mbuo nyei gong naaic mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv maaih dauh mienh oc, nzuonx seix mienh, mienh gaeng dongh ninh nyaanh, mv baac ninh mv haih dorh yietc nyungc mingh. Naaiv gengh zien maengc hnangv nor, mienh ganh buatc jienv aac. Mbuo haiz yie gorngv ziex nzunc maaih mienh hnangv nor. Mv baac weic zuqc dauh mienh naaic ninh gorngv ninh sienx Ziouv nyei, mv baac ninh mv gaengh bieqc hnyouv taux, mienh yaac mv njaaux taux gorngv nyungc-nyungc meih maaih nyei naaic, Tin-Hungh nyei. Meih mv haih dorh jienv meih, gan jienv meih mingh oc, meih daic coc, mv baac meih haih fungx ndaangc nyei. Mienh mv mbuox ninh oc, meih haaix nor fungx ndaangc, bun meih maaih nyei dorh mingh zoux Ziouv nyei gong. Maaih hnoi mienh duqv haiz taux kuv fienx weic meih bun nyei nyaanh. Mienh haiz kuv fienx, mienh gorngv, laengz zingh meih tengx deix haengh douh daaih zunh kuv fienx bun yie mbuo haiz taux. Weic zuqc meih nyei nyaanh tengx jienv ninh mbuo daaih taux naaiv daaih yie haiz kuv fienx. Weic zuqc yie mbuo wuom yiemx yie mbuo laangz, mv baac mueiz jiu-baang gapv deix nyaanh daaih tengx yie mbuo laangz, bun yie mbuo maaih hnaangx nyanc. Wuom yiemx Laauh Guoqv oc, heuc fongc horc nor, mbuo maaih deix gorngv, naaic go gorx yie mv zoux lorqc. Maaih deix buangv hnyouv zoux nyei. Mv baac naaic mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux. Mbuo nyei buatc taux mbuo ganh loz-hnoi nyei deic-bung, loz-hnoi nyei laangz, janx hnangv nor wuom yiemx gorx ziangh laangz mienh zueiz jienv nor ngorc hnaangx. Mbuo maaih jienv nyaanh maaih jienv zinh, mbuo maaih hnyouv mv tengx, mbuo gorngv naaic yie ganh nyei nyaanh, fai mbuo gorngv naaic yie tengx Tin-Hungh goux, Tin-Hungh ndongc haaix oix yie zorqv naaiv deix nyaanh mingh bun naaiv. Mbuo yiem jienv naaiv dorngx nor, maaih dauh mienh nzuonx seix mingh, ninh sienx gorngv Tin-Hungh bun nyaanh ninh, bun ninh tengx goux. Ninh fongc horc daaih mbuo sai duqv zueiz jienv naaiv. Mbuo zueiz jienv deix don oc, maaih dauh mienh ninh nzuonx seix aqv, ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, mv deix zinh nyaanh naaiv maaih nyei, ninh yaac zorqv ninh nyaanh daaih maaiz mv deix don daaih bun mbuo nzuonx. Ninh nzuonx seix mv baac bun mbuo haih zueiz jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo cuotv mingh mangc nyanc hnaangx dorngx oc, mbuo ziqv ga'naaiv dorngx oc. Maaih dauh mienh oix maaiz duqv yien dapv jienv naaic, weic zuqc ninh gorngv, mv gunv yie nzuonx seix mv baac yie oix bun mbuo haih maaih dorngx dapv ga'naaiv naaic, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv daaih, mv deix zungv yie maaih naaic benx Tin-Hungh nyei. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux. Yiem naaiv mbuo buatc taux fongc horc naaic gengh jienv haic yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Fongc horc weic mbuo hnamv Tin-Hungh oc. Yo^han Sou 14 zaang 21 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'cietv yiemc, da'betv yiemc. Fongc horc se weic mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc se Ziouv nyei. Mbuo fongc horc nyei mienh naaic, gorngv bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Yiem naaiv jiu-baang nor, mbuo haaix dauh fongc horc mv fongc horc yie mv hiuv duqv oc. Mv baac yie hiuv duqv yietc nyungc naaic, se gorngv mbuo fongc horc nyei mienh oc, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo fongc horc nyei mienh naaic, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Ziouv nyei mienh. Cong-Mengh Sou da'faam zaang da'juov yiemc, Matv^tai Sou da'luoqc zaang 33 yiemc, mbuo fongc horc nyei mienh, mbuo mv hanc zinh nyaanh nyei mienh. Mbuo mv haih mauv zinh nyaanh mienh. Matv^tai Sou da'luoqc zaang 24 yiemc, Matv^tai Sou da'luoqc zaang 27 yiemc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'ziepc yiemc. Sortv mbuo benx fongc horc nyei mienh, biux mengh gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei mienh. Maako Sou 12 zaang 41 taux 42. Mbuo fongc horc nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo mv bangc kaux zinh nyaanh, mv baac mbuo bangc kaux Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zinh nyaanh naaic mv ndongc Ziouv jaaix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh naaic, mbuo oix bun cing gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo goux gauh nyungc gauh jaaix deix. Mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou oc. Lugaa Sou 16 zaang da'ziepc yiemc taux 13 gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux maiv zingx, hlo nyei sic yaac zoux maiv zingx. Se gorngv baamh mienh nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun mbuo goux zien zinh zoih? Nyaanh naaic mv zeiz zien zinh zoih oc. Naaiv ninh bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Ninh gorngv, sortv baamh gen nyei nyaanh naaic meih goux mv zingx, haaix dauh oix bun meih goux zien zinh zoih? Hnangv naaic zien zinh zoih naaic haaix nyungc? Zien zinh zoih dongh mv haih zitc nyei, mv haih ndortv nyei, mv haih guangc nyei. Naaic mbuo hnamv daaih haaix nyungc? Tin-Hungh hnangv haih longc mbuo zoux haaix nyungc? Dongh mbuo mv haih zitc, mv haih ndortv, mv haih guangc nyei yiem mbuo nyei maengc. Sortv faix-fiuv sic mbuo zungv mv haih goux duqv zingx. Se gorngv meih mbuo goux ganh dauh nyei ga'naaiv maiv zingx oc, mbuo goux Ziouv nyei nyaanh mbuo zungv goux mv zingx. Meih mbuo ganh, meih mbuo ganh horpc zuqc duqv nyei ga'naaiv, haaix dauh oix bun mbuo? Naaiv yie naaic gaax mbuo oc. Gorngv taux naaiv nor mbuo bieqc yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo maaih ndunh nyaanh. Mbuo maaih ndunh nyaanh mbuo zuqc mingh haaix ndau go fai mbuo oix mienh tengx mbuo goux. Mbuo oix mienh tengx mbuo goux oc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo ginv haaix dauh tengx mbuo goux? Ginv dongh ninh ziepc zuoqv zingx nyei fongc horc bun Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo mv nimc Tin-Hungh nyei nyaanh, ninh mbuo ndongc haaix nimc nyei nyaanh, ninh mbuo goux duqv nyei nyaanh. M'dauh mienh naaic ninh mv zingx oc, Tin-Hungh nyei nyaanh ninh zungv nimc nor, nyei nyaanh yie fungc muoz-doic bun ninh goux. Hnangv naaiv daaih nor ninh nimc ziangx nyei nyaanh aqv. Daaih ninh gorngv jiex zaqc nimc mi'aqv, fai ninh ganh nimc mi'aqv oc. Hnangv naaic ninh haih zingx. Mv baac se gorngv ninh mv nimc Tin-Hungh nyei nor, mbuo bun ninh goux duqv. Tin-Hungh ninh gamh nziex Tin-Hungh nor, ninh mv nimc meih nyaanh. Sortv meih nyei nyaanh yiem jienv ninh biauv, jiex zaqc nimc nor, ninh yaac zuqc tipv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv, meih tengx haaix dauh siou haaix nyungc yiem meih nyei biauv, jiex zaqc daaih nimc, meih ganh zuqc tipv nzengc. Hnangv nor ninh dorh daaih tengx meih siou mbu'ziex, meih zuqc hiuv duqv mbu'ziex. Naaic hnangv nor yaac bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaic maaih yietv maaih nyeic mengh gorngv bun mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Yietc nyungc mbuo goux longx Ziouv zinh zoih mienh aqv, mbuo zuqc maaih hnyouv fongc horc. Fongc horc yiem mbuo maengc naaiv oc. Fongc horc naaic mbuo hnangv haaix nor goux Ziouv nyei zinh nyaanh benx mbiuv oc. Naaiv mbuo mangc lorqc, benx mbiuv taux mbuo nyei jiu tong caux Zaangc Diex. yaac bun cing mbuo zic duqv goux gauh jaaix nyei zinh zoih nyei fai? Naaiv mbuo oix mienh bungx hnyouv jiex naaic, mbuo maaih hnyouv mv dungx nimc Tin-Hungh nyei oc. Maaih mienh haaix zanc naaic taux, o, maaih mienh Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo nimc Tin-Hungh nyaanh. Mienh gorngv naaic gaax, yie mbuo nimc Tin-Hungh nyaanh, nimc fongc horc yietc gouv ziepc gouv, ninh daaih naaic gorngv oc. Mv baac ninh mbuo laaic duqv yietc gouv ziepc gouv bun ninh nor daaih ziangx mi'aqv. Mv baac ninh mbuo la'kuqv mingh ninh gorngv yietc zungv yiem siang-ngaengc waac ninh gorngv buangv hnyouv buangv eix bun, yietc zungv naaic Tin-Hungh nyei. Mbuo mv zeiz naaic gaax mbuo zuqc bun mbu'ziex, mv baac mbuo zuqc siou mbu'ziex hnangv. Ziouv nyei naaic yie siou mbu'ziex. Meih hnamv duqv nyei, meih taux meih nzuonx seix meih gorngv, Ziouv aah, yie siou duqv meih zeiv camv gorx. Meih hnangv naaiv gorngv mbuox Ziouv. Fai gorngv, Ziouv aah, yie dorh mv deix zeiv, meih dorh nyei ziangh hoc yie longc ziangh hoc camv gorx, meih tiuv mv deix zeiv daaih, ih zanc meih bun mv deix zeiv, yie longc ziangh hoc daaih njiec buonv yiem nyei hmuangv doic. Da'faam nyungc oc. Jangx jienv oc, ziangh hoc jaaix haic, weic zuqc ziangh hoc naaic zoqc jienv mingh. Ziangh hoc yietc nyungc maiv haih nzuonx oc. Mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh tiuv, mbuo nyei ziangh hoc mingh tiuv duqv zinh nyaanh daaih. Zinh nyaanh se jaaix haic. Mbuo zuqc longc duqv horpc, zuqc buangv hnyouv nyei. Mbuo longc zinh nyaanh naaic bun mienh mangc taux fangx gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Da'faam nyungc oc, yietc nyungc jaaix nyei fuqv Tin-Hungh ceix bun mbuo naaic mbuo nyei hmuangv doic. Lengc jeiv nyei taaih Tin-Hungh nyei hmuangv doic, lengc jeiv gan Tin-Hungh hmuangv doic benx jaaix nyei hmuangv doic. Tin-Hungh ganh liepc hmuangv doic, ninh ganh liepc daaih bun mbuo maaih benx hmuangv doic. Yie gorngv mbuox mbuo, haaix nyungc meih haih ginv camv nyei, mv baac ginv haaix dauh zoux meih die meih maa naaic meih maiv qangx. Tin-Hungh paaiv ziangx mi'aqv. M'dauh mienh, mv deix i dauh mienh zoux meih maa meih die, meih zoux ninh mbuo fu'jueiv, Tin-Hungh paaiv ziangx hnangv nor mi'aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh bun paaiv daaih oc. Mbuo nyei domh mienh deix baav mbuo mangc daaih lorqc, mbuo deix mienh gorngv, yie buatc, se gorngv yie yiem mv buonc mienh nor, daaih yie nyei maengc ganh nyungc deix lorqc. Meih yiem buonc mienh mv baac deix baav meih maengc mv ganh nyungc lorqc. Meih zuqc buangv hnyouv buangv eix daaih Tin-Hungh paaiv meih yiem buonc mienh duqv mi'aqv. Yietc biauv hmuangv doic naaic maaih maa maaih die oc, maaih domh mienh, maaih dorn maaih sieqv maaih fu'jueiv oc. Ging-Sou gorngv taux gorngv yietc biauv mienh aqv, zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 22 mingh taux da'luoqc zaang da'feix yiemc oc, Tin-Hungh mbuox sienx Tin-Hungh mienh, mv norm biauv zong mienh jienv jaaix naaic mbuo zuqc hnangv nor jiu tong. Domh mienh hnangv nor njaaux fu'jueiv, hnangv nor hnamv fu'jueiv, fu'jueiv hnangv nor tongx nimc domh mienh. Naaiv mbuo jangx daaih, yie gorngv nzunc mbuo oc, loz-hnoi mienh gorngv oc, ngongh zong jaax hoic zuqc miev nor, mbuo haiz jiex oc. Mbuo yungz ngongh mienh mbuo haiz jiex aqv. Ngongh yie zong jaax nor, caaiv miev waaic nzengc aqv. Yiem mbuo hmuangv doic fih hnangv nyei, zorqv mbuo maaih i hmuangv nyei mienh, domh mienh zanc-zanc maaih sic, zanc-zanc hoic zuqc fu'jueiv. Mbuo buatc taux gengh jienv gorngv nyei, weic naaiv mbuo zoux i hmuangv mienh, zoux nqox zoux auv mienh naaic, mbuo gengh zuqc gan longx Tin-Hungh nyei, goux longx mbuo ganh nyei maengc liuz, mbuo se haih goux mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc. Mbuo ganh mv goux longx mbuo hmuangv doic nor, mbuo zanc-zanc oc, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix simv baac ngongh zong jaax naaic, mbuo buatc oc, yie buatc wuov yiem YouTube wuov maaih deix mienh bungx ngongh zong jaax benx sorngx wuov, mbuo buatc oc. Mv ngongh naaic ninh mbuo zaux ninh mv mangc loh haaix dauh baac caaiv jienv, meih nzunc caaiv zuqc ziex dauh mienh oc. Caaiv miev, yiem mbuo hmuangv doic naaiv mbuo haih goux hnangv yie goux jienv nyei lorqc. I hmuangv maaih sic yie goux jienv mv bun hoic taux nyei fu'jueiv. Mv baac mv zeiz mbuo domh mienh maaih sic hnangv, fu'jueiv maaih sic. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc nyei, mbuo mangc loz-ngaengc waac buangv nzengc oc. Ong hnangv nor zoux zuiz, ong ganh ndaam-dorng hoic taux fu'jueiv, hoic taux ninh dorn. Ninh dorn hnangv nor hoic taux ninh fun. Zuiz naaic ganh mienh zoux, ganh mienh ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo zoux nyei zuiz naaic haih hoic taux mbuo nyei fu'jueiv, haih hoic taux mbuo nyei fun, haih hoic taux mbuo nyei faqv, biei doic mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo mangc taux maaih dauh ong nor, ninh gorngv, yie mingh zaangc Tin-Hungh biauv mv horpc zuqc mingh, mv baac yie mingh. Mingh liuz zaqc benx gomh huv baengc. Ninh dorn gorngv, yie die mingh zaangc Tin-Hungh biauv benx gomh huv baengc, yie maiv mingh. Ninh ziouc mv bieqc zaangc Tin-Hungh biauv. Ninh nyei fun gorngv, yie ong bieqc hnangv nor zaangc Tin-Hungh biauv benx gomh huv baengc, yie die mv mingh zaangc, yie mv daan hnangv, yie dorh nyei fun, dorh nyei faqv mingh ziec zienh. Mbuo buatc, mv deix naaiv sienx Tin-Hungh mienh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, zinh ndaangc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo leih go Tin-Hungh daaih, ninh mbuo hnangv nor zoux ndongc naaiv orqv nyei sic, ndongc naaiv waaic nyei sic, mbuo doqc nor mbuo buatc oc. Mv deix naaiv nor zoux mv zeiz pou-tong mienh, benx hungh nyei mienh hnangv nor zoux. Naaiv gengh jienv nyei, hnangv yie gorngv nor, Janx nyei waac gorngv heuc mbuo goux oc. Mbuo mienh waac heuc gunv nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'feix yiemc gorngv, oix zuqc gunv oc. Mv baac Janx nyei waac gorngv heuc zuqc goux. Oix zuqc gunv fai oix zuqc goux duqv longx ganh nyei hmuangv doic, njaaux ganh nyei fu'jueiv, taaih muangx waac. Ninh gorngv naaiv lengc jeiv bun taux dorh jiu-baang mienh, mv baac lengc jeiv bun taux mouz laanh zon jangc dorn nyei mienh. Mbuo buatc Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux cih cunx ndorqc hnangv nor benx jiu-baang gong-mienh oix zuqc maaih nyungc juoqc setv, mv baac mouz laanh zon jangc dorn nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc goux longx ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, njaaux ganh nyei fu'jueiv, taaih ninh mbuo muangx waac. Mv zeiz aapv, mv baac njaaux muangx. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv gunv oc, mv baac mv zeiz gunv aqv. Janx nyei waac gorngv manage oc, goux longx. Dongh joux waac dorh yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zuqc goux longx Tin-Hungh bun nyei fuqv. Mbuo zoux domh mienh aqv. Yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo oc. Yiem naaiv zueiz jienv mouz laanh zoux domh mienh nyei mienh, mbuo jaaix jiex nyei fuqv yietc nyungc mbuo zoux i hmuangv nyei mienh nyei, mbuo maaih naaic mbuo nyei fu'jueiv. Goux longx Tin-Hungh bun nyei hmuangv doic, goux longx Tin-Hungh bun nyei fu'jueiv, dongh mbuo maaih nyei. Zoux haaix nyungc oix zuqc goux longx mbuo nyei fu'jueiv? Weic zuqc fu'jueiv naaic nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh caux mbuo yiem tin-dorngh. Se gorngv ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh orqc, nduqc nyungc naaic ninh mbuo haih caux mbuo mingh tin-dorngh. Cuotv liuz naaic, mv maaih yietc nyungc. Mbuo biauv mbuo yaac mv haih dorh mingh, mbuo cie mbuo mv haih dorh mingh, gong mv haih dorh mingh, mbuo maaih ga'naaiv nyungc mv haih dorh mingh. Mbuo nyei fu'jueiv nduqc nyungc hnangv mbuo haih dorh jienv mingh. Hnangv nor zuqc njiec buonv yiem mbuo nyei fu'jueiv orqc. Jienv haic. Ging-Sou ninh gorngv die maa ei jienv Ziouv nyei waac zoux orqc, zoux nyungc zeiv njaaux taux ninh mbuo. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx yie nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx mangc piex meih maa njaaux nyei waac. Ninh gorngv naaiv hnangv nor nyei, heuc dorn zoux dorn nyei mienh muangx die gorngv nyei waac, kuinx nyei waac, yaac mv dungx mangc piex. Zoux haaix nyungc ninh gorngv mangc piex die nyei waac orqc? Zoux fu'jueiv mienh camv nyei ninh mbuo mangc piex ninh mbuo maa gorngv nyei waac orqc. Die nor gamh nziex deix nyei, mv baac maa ninh mbuo mangc piex. Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv ninh hiuv gorngv bun mbuo, heuc mbuo zoux fu'jueiv mienh mv dungx mangc piex ninh mbuo njaaux nyei. Deix baav mbuo yiem naaiv deic-bung nor, fu'jueiv deix baav ninh mbuo kauv hoqc duqv longx gorx, mbuo nyei fu'jueiv naaic faix gorx duqv hoqc longx gorx, mbuo zinh ndaangc mbuo zungv mbeix mv buatc ninh mbuo duqv hoqc jauv. Kauv hoqc jauv naaic mbuo mv haih beiv taux, mv baac mbuo ziangh nyei maengc ndaauv gorx, mbuo maaih ziex nyungc experience. Mbuo guai nyei fu'jueiv nor, mv gunv mbuo domh mienh ndongc haaix gox orqc, ndongc haaix mv duqv kauv hoqc, mv baac mbuo naaic ninh mbuo domh mienh, naaic ninh mbuo za'eix. Deix baav ninh mbuo zungv mv maaih za'eix tengx, mv baac naaic ninh mbuo za'eix bun cing gorngv ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh bun taux mbuo. Ninh mbuo nzauh jienv oc, gox daaih naaiv yie mv haih tengx ninh mbuo dorh fu'jueiv daaih, ninh mbuo mv maaih lamh longc aqv lorqc. Mv zeiz oc. Gox daaih mbuo maaih za'eix, maaih ziex nyungc tengx jienv ninh mbuo daux gaux, ziex nyungc tengx jienv ninh mbuo, mbuox taux ninh mbuo. Mbuo nyei gong naaic maaih camv gorx, zoux liuz mv ziangx zuqc taux mbuo nzuonx seix. Singx Nzung Sou 78 zaang 5 yiemc ninh gorngv, weic zoux haaix nyungc oc? Weic nqa'haav wuov doic zeiv-fun, dongh maiv gaengh cuotv seix wuov deix, hiuv duqv ziouc nzipc jienv gorngv mbuo, ninh mbuo ganh nyei dorn-jueiv nyei fun-jueiv. Maaih leiz gorngv mbuo zoux ong zoux gux mienh maaih camv gorx yiem mbuo maengc, mbuo zungv zoux piatv aqv, zinh ndaangc zoux die zoux maa nyei mienh oc. Mbuo zoux gong kouv gorx, maiv ziangh hoc longc ziangh hoc njaaux mbuo fu'jueiv, dorh mbuo fu'jueiv oc. Ih zanc naaiv mbuo dorh mbuo fu'jueiv-fun dorh duqv zuqc oc, njaaux ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei, weic bun mbuo hoz nqaang ziex doic fun-faqv haih zieqv duqv. Mbuo gox baan zinh ndaangc mbuo lungh njang mbuo mingh zoux gong mi'aqv, fu'jueiv mv gaengh jiez sin mbuo zoux gong mi'aqv. Liuz mbuo zuqc taux mbuo nzuonx daaih oc, fu'jueiv bueix mi'aqv. Mbuo mv maaih ziangh hoc gengh longc ziangh hoc caux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Mbuo uix ninh mbuo nyei, zoux hnaangx uix nyei, mv baac mbuo mv gaengh maaih ziangh hoc dorh ninh mbuo gengh hnangv dorh njaaux ninh mbuo nyungc, njaaux lingh wuonh nyei jauv, njaaux ziex nyungc jauv oc. Mv baac ih zanc mbuo maaih qangx njaaux mbuo fu'jueiv, mbuo fun, mbuo faqv, haih longc ziex nyungc nyei bun ninh mbuo haih hiuv duqv. Zinh ndaangc mbuo hiuv duqv gorngv naaic, zinh ndaangc yie zoux dorngc hnangv nor, ih zanc yie zoux zuqc yiem nyei fun. Zoux haaix nyungc hmuangv doic benx yietc nyungc jaaix jiex oc. Tin-Hungh bun mbuo goux nyei oc, zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo maaih nyei fu'jueiv naaic jaaix jiex weic zuqc hnyouv oc, nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh naaic ninh mv jiex oc. Lingh wuonh naaic yietc liuz yiem deic nyuoqc fai yietc liuz yiem tin-dorngh. Mbuo nyei fu'jueiv nyei lingh wuonh naaic maaih norm dorngx yietc liuz yiem tin-dorngh fai deic nyuoqc. Yiem mbuo maaih qangx oc, mbuo hnangv naaiv mbuox ninh mbuo taux hnangv naaiv dorh ninh mbuo. Mv daan hnangv, mbuo zuqc goux longx oc. Mbuo zuqc goux longx mbuo nyei ziangh hoc, goux longx mbuo nyei zinh zoih, weic zuqc mbuo dorh ziangh hoc camv gorngv mingh tiuv deix zinh zoih daaih. Mbuo yaac zuqc goux longx mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv yie naaic gaax mbuo oc, mbuo duqv nzengc lungh ndiev oc, mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv mbuo nyei hmuangv doic nor zingh zinh nyei fai? Yie maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, m'dauh mienh naaiv lauh deix naaiv, lauh ninh gorngv ninh mbuox mbuox mbuo lorqc, mv baac ih zanc mv gaengh gorngv mbuox, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh longx gorx. Mbuo baamh mienh mangc nor ninh gengh haaix jauv duqv nzengc nyungc-nyungc nor. Ninh lunx nyei, ninh yaac doqc sou longx, haaix nyungc longx nyei. Duqv nzengc nyungc-nyungc daaih mbuo, mbuo mangc ga'hlen mangc nor mbuo zungv haih mueic jieqv nyei. Mv baac ninh jiez gorn ndortv ninh nyei hmuangv doic orqc. Ninh gorngv ninh maaih nyei yietc nyungc mv zic, maaih nyei biauv yaac mv zic, maaih nyei gong yaac mv zic, maaih nyei zinh yaac mv zic, maaih nyei ga'naaiv mv zic, weic zuqc ninh ndortv hmuangv doic. Duqv nzengc lungh ndiev, yie naaic gaax mbuo, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei hmuangv doic, maaih jaax-zinh bun mbuo nyei fai? Liuz nor mbuo oix dorh haaix nyungc haih tiuv caux mbuo nyei hmuangv doic? Zorngv mbuo haih tiuv duqv nor, mbuo dorh haaix nyungc orqc? Maaih deix mbuo longc ziangh hoc camv gorngv dorh mbuo ziangh hoc mingh tiuv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo nzuonx seix nor, mbuo feix duqv mbuo mv duqv dorh mbuo ziangh hoc ndongc naaic camv mingh tiuv deix ga'naaiv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh orqc, setv mueiz nyei waac, hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor goux Tin-Hungh bun mbuo goux nyei fuqv. Mbuo benx longx nyei bou, mbuo zuqc goux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mv deix buo nyungc zingh nyeic yie gorngv ziangh hoc, zinh nyaanh. Mbuo longc ziangh hoc camv gorngv tiuv mbuo zinh nyaanh se daaih jaaix. Weic zuqc mbuo ziangh hoc jaaix, mbuo zinh nyaanh se daaih jaaix. Liuz mbuo nyei hmuangv doic, mv deix zungv lorqc hmuangv doic dongh yietc liuz mbuo nyei fu'jueiv yietc liuz yiem nyei. Naaiv gengh jienv gorqv, mbuo benx goux longx nyei mienh fai mv goux longx nyei mienh yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv se gorngv faix-fiuv sic mbuo zungv mv goux longx nor, maaih jaax-zinh maaih zien zinh zoih naaic meih mv haih goux longx. Naaiv jiu-baang naaiv aqc duqv bun haih goux longx aqv. Se gorngv Tin-Hungh gorngv heuc meih fongc horc, meih zungv maiv doic fongc horc nor, Meih mv haih yaac sienx fim oc. Naaiv nor meih mv haih diuh nyungc naaic, meih mv haih gengh Tin-Hungh oix bun meih zoux diuh nyungc. Meih mv haih step out of faith, Janx nyei waac gorngv oc. Meih mv haih zoux haaix nyungc maaih sienx fim nyei zoux aqv. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv zeiv heuc meih ei sienx fim zoux hnangv, meih zungv maiv doic zoux. Yie mv buangh jiex haaix dauh mienh oc, yiem nyei maengc naaic, dongh buatc Tin-Hungh haih longc ninh mbuo zoux haaix nyungc dorh jienv jaaix nyei ninh mbuo maengc. Mv baac ninh mbuo mv ziepc zuoqv nyei yiem faix-fiuv nyei sic, yiem ninh mbuo goux nyei ziangh hoc, goux nyei zinh zoih, goux nyei hmuangv doic, mv buatc jiex. Yiem naaiv oc, meih mbuo maaih jaaix nyei ga'naaiv. Hnangv yie gorngv oc, mbuo buatc douz zieqc nzengc wuov. Douz zieqc nzengc, mbuo gorngv mbuo maaih qangx nzuonx mingh zorqv yietc nyungc, mbuo zorqv haaix nyungc? Douz zieqc mbuo biauv oc, zieqc taux ga'hlen aqv, mbuo biaux cuotv aqv, mbuo haih nzuonx mingh zorqv yietc nyungc, mbuo zorqv haaix nyungc? Maaih deix gorngv yie mv zorqv nyungc aqv. Maaih deix gorngv zorqv Ging-Sou fai, zorqv fangx fai, zorqv haaix nyungc? Mbuo zorqv haaix nyungc oc, wuov nyungc benx jaaix jiex bun mbuo, mbuo se nzuonx mingh zorqv, weic zuqc mbuo siev jienv mbuo nyei maengc. Yie faix ziouc maaih dauh gux nor hnangv nor oc. Douz zieqc ninh mbuo biauv fu'jueiv tiux cuotv nzengc. Mv baac ninh mv hiuv duqv fu'jueiv cuotv nzengc weic zuqc ninh mv caangh laangh ziangx. Ninh laaic duqv maaih deix fu'jueiv caux yiem biauv, ninh tiux jienv bieqc biauv, fu'jueiv cuotv daaih biauv, fu'jueiv gan jienv bieqc biauv, liuz cuotv daaih wuov deix corc mv daic, bieqc mingh wuov deix corc zuqc daic. Mbuo bieqc biauv zorqv haaix nyungc oc? Ninh gorngv ninh lorz ninh fun, zorqv ninh fun, ninh fun jaaix haic bun ninh. Ninh zuqc siev ninh nyei maengc, ganh dauh fun zuqc siev ninh nyei maengc weic zuqc ninh lorz deix fun. Mbuo ni, mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh mbuo naaic ga'ganh oc, yie goux longx Ziouv nyei ziangh hoc nyei fai? Yie maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, yie hnangv haaix nor longc weic Ziouv? Yie gorngv mbuox nyei die oc, meih maaih zengc nyei ziangh hoc naaic zuqc longc weic jaaix nyei sic. Yie maiv haih sienx gorngv, o, yie mv zoux gong, yie retire mi'aqv loh, mbuo jiex ndoqv zueiz jienv ziangh hnoi guangc nyei ziangh hoc, yie hnamv zaaic dongh sienx Tin-Hungh mienh haih hnangv nor zoux. Yie hnamv zaaic sienx Tin-Hungh mienh gorngv, yie nor hnangv nor, yie longc ziangh hoc camv nyei daux gaux, longc ziangh hoc camv nyei doqc Ging-Sou, longc camv nyei zei, longc ziangh hoc camv nyei mbuox mienh taux kuv fienx, zoux nyungc daaih bun yie nyei ziangh hoc nangv jienv njiec naaic jaaix gorngv bun yie zuqc zoux daaih maaih nyungc nzipc liouh. Yie loc gorngv nyei mauv nyei mou deic naaic oix longc 5 hnyangx oc, doqc nzengc Ging-Sou yietc yiemc yietc yiemc doqc liuz, yietc yiemc yietc yiemc porv jienv mingh. Yie kungx hnangv naaic, yie gorngv naaic haaix zanc gorngv naaic maaih nyungc baengc mi'aqv, gorngv naaic maaih nyungc baengc mi'aqv, maiv qangx zoux. Mv baac yie ndongc haaix gengh oix zoux gorn nyungc weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc nzuonx seix mingh mienh corc haiz doz, nduqc nyungc doz naaic mienh haiz jienv hnangv. Mv baac maaih deix ninh gorngv yie mangc mv duqv aac, gengh mv zoux gong nyei ziangh hoc, dingh mv zoux gong nyei, yie faaux jiex lomc. Maiv hnangv naaiv guangc meih ziangh hoc hnangv nor, meih ziangh hoc nangv gorn naaic maiv hnangv naaiv jiex, meih gauh longc meih ziangh hoc gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh lorz Tin-Hungh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo longc Ziouv bun zengc nyei ziangh hoc longc duqv horpc nyei fai? Meih mbuo hnangv haaix nor siou oc, dorh zorqv mbuo dorh meih ziangh hoc mingh tiuv nyaanh daaih, mbuo hnangv haaix nor longc, mbuo hnangv haaix nor siou mbuo nyei zinh nyaanh? Mbuo yie mv zeiz gorngv mbuo bun oc, mv baac mbuo hnangv haaix nor siou dongh mbuo maaih nyei naaic. Maaih deix oc, haaix nyungc jienv gorngv jaaix gorngv mv zoux hnangv yie gorngv lorqc, maaih dauh mienh hiuv duqv oc, ninh siou duqv jienv gorx Tin-Hungh nyei jauv yietc nyungc mv zoux, daic mienh gaeng mv dongz, mv baac zoux mv cuotv haaix nyungc. Nqemh mienh mv haih longc Tin-Hungh nyaanh naaic, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac ninh mv bun Tin-Hungh. Liuz mingh taux tin-dorngh oc, zorqv mingh taux tin-dorngh nor, njang sin cili nyei yiem, weic zuqc meih mv fungx haaix nyungc mingh ndaangc. Weic zuqc meih ziangh seix taux meih nzuonx seix meih mv zoux weic haaix nyungc Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv, goux mbuo nyei ziangh hoc, goux mbuo nyei zinh zoih, goux mbuo nyei hmuangv doic, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic wangc siangx, bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic hnangv haaix nor. Naaiv gengh jienv gorngv, yie gox daaih nor, nyei fu'jueiv-fun ndongc haaix go baac, yie gorngv yie mv maaih fu'jueiv-fun baac, yie haih ziangh duqv nyei fu'jueiv maaih fun nor, yie haih zuqc zoqc yietc hnyangx naaic, yie zuqc mingh longc ziangh hoc caux ninh mbuo, heuc fu'jueiv-fun daaih caux yie. Gorngv taux loz-hnoi nyei jauv dongh ninh mbuo fu'jueiv-fun mv haiz jiex nyei. Loz-hnoi corc mv gaengh maaih CD, mv gaengh maaih iPhone wuov, mbuo longc nyei ga'naaiv tape dapv bieqc wuov nyei, nyei dorn gorngv, Die aac, mv norm kuotv naaiv haaix nyungc aac, naaiv gu'nyuoz naaiv. Ninh nyei tuakv oc, cassette naaic, mv buatc jiex cassette oc, cassette naaic haaix nyungc ga'naaiv kuotv naaic, cassette zungv mv buatc jiex kuotv. Meih nyei faqv naaiv ga'fan mv buatc jiex. Meih lorz ziangh hoc daaih njaaux taux ninh mbuo ziex nyungc nyei, bun ninh mbuo taux, gorngv taux mbuo baaux nor gorngv taux loz-hnoi nyei jauv oc, bun ninh mbuo mangc taux. Mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv-fun caux fu'jueiv-fun naaic jaaix gorx, mbuo gox baan oc. Yie gorngv taux fu'jueiv-fun weic zuqc mbuo maaih ziex dauh gox nyei. Mbuo dorh mbuo fu'jueiv-fun naaic, mbuo mangc taux gorngv benx Tin-Hungh fuqv bun taux mbuo oc. Mv zeiz gorngv nyauv gorx yie zuqc zorqv dorh caux bun mbuo njiec buonv yie ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv gorngv goux mbuo nyei ziangh hoc, goux mbuo nyei zinh zoih, goux mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Naaiv, meih mbuo zieqv duqv ziangh hoc nyei jaax-zinh nyei fai? Yie naaic gaax mbuo oc. Jiex daaih deix ziex hnyangx yie se gorngv zieqv duqv, zinh ndaangc yie zieqv duqv oc. Yie gorngv mbuox ninh, yie mborqv mbaan 3 mong nor, ih zanc yie hnamv taux gengh se maaih haaix dauh gorngv mingh biu faaux biu njiec nyei mbaaix buo norm ziangh hoc liuz nzuonx daaih ziangh sin mbai nzengc oc. Mv baac oix zoux gorx guangc buo norm dimv. Liuz zoux gorx nyei zaux mun daaih mv haih biu aqv, cingx daaih haih dingh. Zaux mv mun naaiv corc mv dingh. Gengh guangc ziangh hoc camv gorx wuov zanc lunx nyei ziangh hoc naaic. Meih mbuo zieqv duqv ziangh hoc jaax-zinh nyei fai? Zaah gaax ganh oc. Hnangv gorngv nor, zueiz jienv mangc TV, ziangh hnoi ziangh muonz mangc fai? Mbuo ziangh hoc naaic mv jaaix fai orqc? Fai gorngv mbuo zuqc zoux haaix nyungc? Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh oix zuqc yienc, oix zuqc zorc. Mbuo maaih ziex nyungc dorngx camv gorx. Yie ganh naaic, yie hnamv yie hoqc taux naaiv yie maaih camv gorx. Yie mbuo nor lauh lauh mangc nzunc TV mv baac maaih nzunc mangc nor mangc duqv hngongx gorx. Maaih deix i dimv mangc jienv m'zing zungv jangx zuqc gipv, mienh gorngv waac yie zungv haiz oc. Mienh daaih nqaaux yie zungv haiz orqc. Liuz nor zaqc daaih nyei auv laaic deix yie deix eix zoux mv oix ignore ninh mv haiz nor yie gengh mv muangx mangc jienv. Daaih nzunc nor hnamv jiex eix gorx, mienh ziouc hiuv yiem zouv hnaangx, mienh heuc joux waac mbuo mv haiz orqc. Mbuo za'gengh maaih ziex nyungc zuqc zorc. Yie ganh maaih ziex nyungc zuqc zorc. Longc ziangh hoc longc dorngc, maaih ziex nyungc longc dorngc nyei ziangh hoc gengh hnangv nor. Ih zanc naaiv gengh jienv gorngv weic naaiv mv corc, mbuo gorngv heuc yie mbatc mbiauz nor, yie lauh mingh nzunc nyei orqc. Mv baac yie mv haih gorngv yie caux jiex caux mbuo zueiz jienv, hnoi-hnoi jiex ndoqv zueiz jienv, hnoi-hnoi maaih nduqc hnoi kungx caux mbuo zueiz jienv, mv baac mv caux nyei dorn, mv caux nyei sieqv zueiz jienv nor gorngv waac. Weic zuqc nyei dorn maaih 2 hnyangx hnangv ninh mv caux yie mbuo yiem aqv orqc. Nyei sieqv mbuo ninh funx jienv ninh gorngv ninh maaih 5 hnyangx hnangv mv caux yie mbuo yiem aqv nor, ninh gorngv ninh duqv 13 hnyangx aqv. Naaiv hnangv nor liuz nor zoux bun nyei hnyouv haiz gorngv, o, mbuo gox mbaan mienh maiv fu'jueiv yiem biauv deix hnangv haaix nor, maaih zengc nyei ziangh hoc gengh zuqc longc aqv. Maaih dauh mienh orqc, zinh ndaangc ninh dorn gorngv, Daeqv, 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 ninh mv muangx. Ninh dorn, nqa'haav ninh hnamv nzuonx orqc, ninh gorngv, Dorn aac, dorn aac, ninh dorn yaac mv muangx ninh aqv. Mbuo zieqv duqv nyungc-nyungc se Ziouv nyei, weic zuqc ninh zeix daaih. Ziangh hoc ninh bun daaih, zinh nyaanh naaic ninh zeix daaih, mbuo nyei hmuangv doic ninh bun daaih. Mbuo gengh oix zuqc longc. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo orqc, mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv njang hnoi sic, mv baac ih hnoi mbuo hiuv duqv nyei mbuo zuqc longc. Meih longc ziangh hoc camv nyei mingh tiuv nyaanh. Hnangv nor mbuo zuqc longc nyaanh longc duqv horpc nyaanh. Mbuo longc nyaanh daaih tengx mbuo nyei hmuangv doic, fu-sux bun mbuo hmuangv doic gauh haih nitv fatv Tin-Hungh.